Kole ke hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakaʻofoʻofa atu pē mei he fale ni. Ka tau maumau mafapalu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa tohi mai heʻetau channel. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku koloaʻia e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke fanongo ai heʻetau channel, pea ke subscribe mai muʻa ki heʻetau channel. ʻOku ou fakaʻamu ke u tokanga he polokalama ko eni ki he kakai ʻoku nau taukave tokua ʻenau tauʻatāina ʻo lau ko e kau Kalisitiane. ʻOku nau talamai ʻenautolu ko e tokua ko e tuʻutuʻuni kotoa pē ka tuʻutuʻuniʻi ha meʻa ia ke tau fai. Pea kau ai pē meʻa ko eni tuʻutuʻuniʻi e huhu maluʻi. Tokua ka tuʻutuʻuniʻi mai ha meʻa ia ʻe ha taha pē, pe ko e puleʻanga pe ha taha, tokua ʻoku ne hanga ia ʻo fakahaua ʻeku tauʻatāina mo ʻeku totonu. Totonu nai ke kau e Kalisitiane ai ʻo taukave ko ʻetau tefitoʻi meʻa ai, totonu ke tau tuʻu ʻo tuli ʻetau tauʻatāina. ʻEtau tauʻatāina ke tau faʻiteliha pē pe te tau fai tuʻutuʻuni. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatokanga kimoutolu, he ko e faʻahinga fakakaukau ko eni ʻo pehē, ʻa ia ko e fakakaukau ia ʻoku pehē ka taimi tuʻutuʻuni ʻe tautolu ha meʻa, fakamālohiʻi kitautolu, fakakouna ia. Pea ʻoku mole ʻetau tauʻatāina ʻatautolu. Ko e loi ia ʻa e tēvolo. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni ʻetau meʻa kotoa pē. Pea ʻoku tau nofo he puleʻanga, ko e puleʻanga kotoa pē ia, ʻoku tuʻutuʻuni ʻetau meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko e founga ia ʻoku ne maluʻi ʻaki ʻetau tauʻatāina. Tuku kehe ngaahi puleʻanga ia ko ē, ko Siaina mo e ngaahi feituʻu pehē, ʻoku nau lau pē mo kinautolu ko e lao ko ē ʻoku nau fokotuʻu ke maluʻi ʻaki ʻetau tauʻatāina. Neongo ʻoku nau hanga ʻo fakahaua kitautolu, koeʻuhi ʻoku tau muʻa kehe ange he fokotuʻutuʻu e puleʻanga. Kae kehe, ʻoku totonu nai ke kau e Kalisitiane ʻi he tuli ke ne taukave ʻene tauʻatāina, ʻi he lau tokua ʻoku fakamālohiʻi ia kapau ʻe talamai kiate kitautolu ke tau ō huhu maluʻi, ngaahi meʻa pehē. ʻOku ou fakaʻamu ke u fakahinohino kimoutolu mei he Tohi Tapu, ko e ʻuluaki meʻa. Mahalo ko e lau atu e kiʻi potu folofola ko eni ko Sīsū, ko Sione vahe 8 eni pea ko e veesi 34 ki he 36. Pea tali ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻoku fai angahala, ko e pōpula ia ʻa angahala. Pea ko e pōpula ʻoku ʻikai te ne nofo ʻi he fale ʻo taʻengata. Ko e ʻAlo pē ʻoku nofo ʻo taʻengata. Ko ia, kapau ʻe fakatauʻatāina kimoutolu ʻe he ʻAlo, te mou toki tauʻatāina moʻoni. ʻA ia ʻoku totonu ke kamata ʻetau moʻui ʻetau ʻilo, ʻoku ʻikai ke tau tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke tau tauʻatāina tautolu. Tautolu ko e kakai pōpula ki he angahala. Mole ʻetau tauʻatāina tautolu ko ena ʻoku ke feinga ke pehē ke toe taukave. Tauʻatāina ko ena ʻe mole ia talu e fili ko ē ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ke na tauʻatāina mei he ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi fili ko ia, naʻa na pehē naua, ʻikai ke ma fakaongo mai ki he folofola ʻa e ʻOtua, te ma kai ʻe maua e ʻakau ko ē, koeʻuhi ʻoku ma fakaʻamu maua ai ke ma poto, ke ma tuʻutuʻuni pē ʻe maua e meʻa ʻoku lelei pe kovi. Ko e sio ki ai, ko e meʻa naʻe hoko he kamataʻanga. Ko ʻetau tui ki he loi ʻa e tēvolo, pea ko e loi ʻa e tēvolo he ʻaho ni ʻoku ʻomai ke tau tui ki ai tokua ke tau tuʻu ʻo taukave ʻetau tauʻatāina. Ke tau tauʻatāina mei he hā? Tauʻatāina ki he hā? Tau lolotonga kamata ʻetau moʻui tautolu ko e kau pōpula kitautolu ki he angahala. Talamai ʻe Sīsū, kapau leva ʻe ʻikai ke fakatauʻatāina koe ʻe he ʻAlo, te u teʻeki ke tauʻatāina koe. Pea ʻoku ou sio ko e kakai Kalisitiane ko ē ʻoku nau taukaveʻi ko ʻenau tokua ko e kumi ʻenau tauʻatāina. Mahino leva kiate au, ko e kakai ʻoku teʻeki ke nau aʻusia ʻe nautolu e tauʻatāina ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Ko e Kalisitiane kuo ʻosi veteange ia ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke toe ala taukaveʻi e tauʻatāina. He kuo ʻosi fakatauʻatāina au ʻe he ʻEiki. Kuo fakatauʻatāina au, ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū, kapau ʻoku tau hanga ʻe he ʻAlo ʻo fakatauʻatāina koe, te ke tauʻatāina, ko e toki tauʻatāina moʻoni. ʻA ia, tautolu ko eni kuo ʻosi veteange mei he angahala ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai ʻa Loma vahe 6 veesi 17 ki he 23. Naʻa tau pōpula ki he angahala. Pea ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he kosipeli, hanga ʻe he kosipeli ʻo fakaivia kitautolu ke tau talangofua, fie talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sio ko e liliu ena naʻe hoko heʻetau moʻui. Veteange leva kitautolu mei he pōpula ko ē ki he angahala, ʻa ia naʻa tau talangataʻa ai ki he folofola. Ka tau hiki leva tautolu ki he pōpula ʻe taha. ʻA ia ʻoku tau hiki pē mei he lotoʻā ʻo e ʻeiki fakaehaua ko ē ko angahala, ʻeiki ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakaehaua ʻetau moʻui he ʻapi pōpula ko ē ko angahala mo mate. Tau hiki mei ai ki he lotoʻā ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo tau pōpula kitautolu ki he māʻoniʻoni ko ē ʻa ia naʻe haʻu mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula ʻoku pehē ni. Taimi ko ē naʻa tau kei nofo he lotoʻā angahala, naʻa tau meʻangāue ko ʻetau ʻū mēmipa ko e pōpula ʻa e angahala. Ko eni kuo tau hiki ki he lotoʻā ko ē ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ne haʻu ia ʻo hamusi kitautolu mei he lotoʻā ko ē ʻo hiki kitautolu ʻo tuku ki hono lotoʻā. Tau moʻui tautolu, tau tauʻatāina ke tau pōpula ki he māʻoniʻoni ko ē ʻa e ʻEiki. ʻA ia, Ko e Kalisitiane kotoa pē ia ko e pōpula ia ki he māʻoniʻoni. He kuo ʻosi fakatauʻatāina ia mei he angahala ko ē naʻe fakapōpula ai. Sai. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Loma vahe 14, veesi 7 ki he 8. Sai, ke toki lau ʻe koe Loma vahe 14, ko e ʻīsiu ia ʻoku ʻi ai, ko e talanoa pe te ke tauhi e ʻaho ʻe taha, pe te ke tauhi e ʻaho tapu ki he ʻaho tapu kotoa, pe te ke kai e kakano ʻi manu koe, pe te ke kai vesitapolo pē koe. Ka ʻoku hanga leva ʻe Paula ʻo talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau kei moʻui kitautolu maʻatautolu pē. Tautolu ʻoku tau hiki ko ē mei he angahala. ʻOku ʻikai ke tau toe moʻui tautolu maʻatautolu pē. Ko e sio, ko e taimi ko ē ʻoku fanongo ai e kau Kalisitiane, talamai ko ʻenau, they are freedom fighters, ko ʻenau tauʻi ʻenau tauʻatāina. Mahino leva kiate au ʻoku nau kei pōpula pē nautolu kia kinautolu. He ko tautolu Kalisitiane, kuo tau ʻosi hiki tautolu mei ai ke tau pōpula tautolu kia Kalaisi. Pea ʻoku tau fiefia tautolu he nofo. ʻOku ʻikai ke tau kei moʻui maʻatautolu pē, talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 14, veesi 7 mo e 8. Kapau ʻoku tau moʻui, tau moʻui maʻa e ʻEiki. Sio, tau moʻui maʻa e ʻEiki, ʻuhinga ki he hā? Tau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki heʻene folofola. Fanongo, ʻilo pē au ia ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau talamai, ʻio, ʻoku ou fanongo pē mo au ki he leʻo ʻo e ʻEiki he folofola. ʻOku ou fakahinohino kia moutolu, ʻa e anga e meʻa ʻoku totonu ke tau tuʻu ai he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ʻetau tuʻu he kiʻi potu folofola pē ko e moe. Tau tuʻu he folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne fakahinohino meia Sēnesi kia Fakahā. Sai, talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ko au ia kuo ʻosi tauʻatāina, ʻuluaki Kolinitō vahe 9 veesi 19. Kuo u fakatauʻatāina au ʻe he ʻOtua, ke u tauʻatāina au mei he kakai kotoa pē. Sio, ko e tauʻatāina ʻoku maʻu ʻe he Kalisitiane. Kapau ʻoku nofo e Kalisitiane malumalu e talipani, ʻoku ʻikai ke ongo he Kalisitiane ʻoku ilifia ki he talipani. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi he ko hono ʻEiki ʻoʻona ʻoku ʻEiki he talipani. Ne puleʻi e talipani. Anga fēfē ʻetau ʻilo ia? Talamai ʻe Taniela vahe 2 mo e vahe 4, ko e ʻEiki ko eni ʻoku tau tui ko ē, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga. Ko ia ʻoku ne tuku hifo e puleʻanga. Talamai ʻe he ʻaposetolo ia ʻia Loma vahe 13, tau toutou lave ki ai. Ko e pule kotoa pē kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua, ko e sevāniti ʻa e ʻOtua Maʻa Lelei. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ilifia e Kalisitiane, ka ʻoku nofo he talipani, pe ʻoku nofo he malumalu ʻo Siaina Kominiusi, he ngaahi mafai ko ē ʻoku fakahauaʻi ʻene tauʻatāina, fiefia pē Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke ilifia ia. Koeʻuhi, he ko hono ʻEiki ʻoku pule, ke ʻi ai pē ʻaho ʻe tuku hifo ʻe he ʻEiki, ko e ʻEiki, ko Siaina Kominiusi mo e talipani, te nau lava nautolu ʻo toʻo ʻeku moʻui. ʻIkai ke nau lava nautolu ʻo toʻo au, ʻave au lī ki heli. Ko e ʻEiki ʻoku ou ilifia ki ai, ko e pule he meʻa kotoa pē. ʻA ia talamai ʻe Paula, ʻoku ou tauʻatāina ki he kakai kotoa pē. Ka, ʻoku ou ʻai fakapōpula au ki he kakai kotoa pē koeʻuhi ke maʻu kinautolu maʻa Kalaisi. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ia ʻoku pehē, ka ʻalu ki he Siu, ne tauhi e lao, ka ʻalu ki he kakai ko ē ʻoku ʻi tuʻa lao, ʻoku ʻi tuʻa lao, ka ʻoku ʻi he loto lao pē ʻa Kalaisi. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoku tauʻatāina pē ki he meʻa kotoa, ka ʻoku ne hanga ia ʻo tuku hifo ia, ke fakapōpulaʻi e kakai kotoa pē, koeʻuhi ke maʻu nautolu maʻa Kalaisi. Ko e sio ki he kakai ko ē ʻoku nau taukaveʻi ʻenau tauʻatāina, ʻa ia ko ʻenau ʻuhinga tokua ʻoku nau pehē nautolu ʻoku fakakounaʻi ia ke te ʻalu ʻo huhu. Fakapōpulaʻi kita ke te ʻalu ʻo huhu, pea hangē ko e tala atu ko ē, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻoku talamai ʻe Paula, ko ʻete tuku ʻe kita ʻete moʻui koeʻuhi ke te tauʻatāina, ke te pōpula ki he kakai kotoa pē, ko ʻete taumuʻa kita ke maʻu kinautolu maʻa Kalaisi. Ko e tauʻatāina, ko e taumuʻa tauʻatāina, ke tauʻatāina ke faʻiteliha pē au ke fili ʻeku meʻa pe te u ʻofa pe ʻikai. ʻIkai. Tau ʻosi fakapōpula, kuo pau ke ke ʻofa koe kapau ko e Kalisitiane koe. He ʻoku ke nofo koe he malumalu ʻo e ʻEiki ʻofa ko ē naʻa ne ʻofaʻi koe. Pau ke ke fakamolemole koe, he koeʻuhi ʻoku ke nofo koe he malumalu ʻo e ʻEiki ʻofa naʻa ne fakamolemoleʻi koe. Pau ke ke kātaki koe, he ʻoku ke nofo koe he malumalu ʻo e ʻEiki ʻofa naʻa ne kātaki koe. Sai, ʻoku anga fēfē leva ʻetau tauʻatāina ko eni? Talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, te ke ʻofa hake ki he ʻOtua ʻa e kotoa ho loto, laumālie, mo ho ʻatamai, mo ho ivi kotoa. Pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Sio ko e meʻa ʻoku tau lau ki ai. Ko e ʻofa ki he kaungāʻapi, ʻofa ki he, he ʻikai ke loto ke haʻu kaungāʻapi. He ʻikai te ke loto ke ke ʻai ke ke mahakiʻia. Pe te ke ʻai ke ke puke, haʻu kaungāʻapi ʻo ʻai koe ke ke puke ha mahaki fakamate. Meʻa ʻoku ʻuhinga, kapau ko e Kalisitiane koe, ʻoku tuʻutuʻuni kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko e loto ki ai pe ʻikai, tau pōpula tautolu kia Kalaisi. Tau pōpula tautolu ki he tuʻutuʻuni ko ia, ke ʻai ʻetau moʻui tautolu ko e kau Kalisitiane, tuku ia ke mole koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ki hotau kaungāʻapi. ʻA ia, ko e meʻa ia kapau ʻoku ke ngāue he falemahaki, pe ko e falemahaki vaivai, ʻoku ke taʻeʻofa koe ki ho kaungāʻapi. Sio, ko e taʻe-Kalisitiane, kapau ko e taʻe-Kalisitiane koe, sai. Kapau ʻoku ke pehē ko e Kalisitiane koe, tuku hoʻo moʻui ʻaʻau ke mole koeʻuhi ki he lelei ho kaungāʻapi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga kuo pau ke fakakouna kitautolu ke tau fai ʻofa ko ē he ko Kalaisi. ʻUhinga ko ia ʻoku ne fakakouna kitautolu ke ʻoua te tau kei nofo maʻatautolu pē, kāinga, ko e ʻuhinga ia. ʻUhinga tauʻatāina ʻa e Kalisitiane ʻoku ʻikai ke ne ngāueʻaki ia koeʻuhi ke kumi haʻane lelei ʻaʻana. ʻOku ne ngāueʻaki ʻene tauʻatāina ke kumi e lelei hono kaungāʻapi. ʻUhinga ʻoku lau ʻe Paula ʻi Loma vahe 14 veesi 21, heʻikai ke toe kai kakanoʻi manu ia kapau ʻe tūkia hono kaungāʻapi. Heʻikai inu uaine ia kapau ʻe tūkia hono kaungāʻapi. Neongo ʻene ʻilo ʻoku sai pē uaine. Neongo ʻene ʻilo ko e fuʻu konga puaka pē ia ʻoku ifo. Ka heʻikai ke ne kai ia koeʻuhi he siʻi tūkia e Siu. Heʻikai inu uaine naʻa tūkia ai ʻa hono tokoua ko ē ʻoku siʻi kei vaivai. Talamai ʻe Taitusi kiate kitautolu, tau anganofo ki he ngaahi pule māʻolunga pea tau teu ki he ngaahi lelei fulipē, kāinga. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku hanga ʻe he puleʻanga ʻo taʻofi ʻeku malangaʻi e kosipeli, ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ne taʻofi ʻa ʻeku lotu ki he ʻOtua, hangē ko Taniela mo kinautolu, te u kei fai pē ʻeku lotu. Te u kei fai pē ʻeku malangaʻi e kosipeli. Ko e foʻi meʻa pē ia ʻe taha te u talangataʻa ai ki he puleʻanga, he ʻoku ui kitautolu ke tau talangofua ki he ʻOtua. Ko e meʻa ke pehē ke u huhu pe taʻehuhu. Kāinga, ʻoku ʻikai ha meʻa ia te ne uesia ʻa ʻeku moʻui ʻaʻaku ke fai ʻeku lotu, ʻeku tauʻatāina ke fai ʻeku lotu, ʻeku tauʻatāina ke malangaʻi e kosipeli. Sio, te u tokoni ai au ki hoku kaungāʻapi, ke u fakafiemālieʻi hoku kaungāʻapi ko ē ʻoku ʻi he falemahaki, kaungāʻapi ko ē ʻoku ʻi he falemahaki vaivai, kaungāʻapi ko ē ʻoku ou kaungā ngāue mo ia he ngaahi ngāueʻanga. Te u tokoni au kiate kinautolu, ke fakafiemālieʻi kinautolu ʻaki ʻeku pehē, kuo ʻosi ʻalu au ia ʻo fai ngāue lelei ko ē ko e huhu maluʻi. ʻOku ʻikai ko e ʻalu au ʻo fai ko e fakakouna he pule, pe ko e ke ilifia ki ha puleʻanga. Ko e ʻalu au ʻo fai ko e tuʻutuʻuni au he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e pōpula ʻa Kalaisi. Ke u ʻofa ki hoku kaungāʻapi, Sīsū tokoni mai ke mau feʻofaʻaki. Ngaohi muʻa kimautolu kau Kalisitiane, kakai ʻoku ʻikai ke mau kei moʻui maʻamautolu pē. Ko e fakatauʻatāina kimautolu mei he angahala, tuku ke mau moʻui maʻa ha kakai kehe. Tuku ke mau kumi ha lelei ha kakai kehe. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, manatuʻi, ʻomai ʻetau comments, pea ke subscribe ki heʻetau channel. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.